koliko sanjam, da bi šla na dopust, da bi šla kam uživati, ampak je krize, problem z denarjem. In sem žalostna zaradi tega. Kaj ti tako hoče? Poker, jaz ga ne znam igrati, ne znam. Ulala, kako se mi smeje, Rada bi šla na dopust, pa pejmo k temu gospodu. Kaj naredim? Poglej, muha, muha. Fajn.
Zdaj bom šla pa na dopust.